El helicóptero, que realiza un sobrevuelo raso, dispara para neutralizar la camioneta que huía de las Fuerzas Armadas. El cielo de Sinaloa, México, el pasado miércoles por la mañana se convirtió en el escenario de uno de los enfrentamientos más sangrientos y espectaculares en la historia de la guerra contra las drogas. Un helicóptero artillado del cártel, apodado el Narco Cobra, que transportaba a 17 sicarios de élite, fue derribado por un misil Elfire. Lo que causó conmoción no fue solo el resultado, sino quien apretó el gatillo: Omar García Harfuch, el secretario de Seguridad Ciudadana, quien dirigió y participó directamente en el combate desde un helicóptero Black Hawk. Esto ya no era una operación policial, era una declaración de guerra escrita con fuego y acero desde cientos de metros de altura. 7:02 de la mañana. El cielo al noreste de Culiacán, Sinaloa. El silencio del amanecer sobre la Sierra Madre Occidental fue desgarrado por un sonido que no pertenecía a este lugar. No era el canto de los pájaros, ni el silbido del viento a través de los cañones. Era el rugido de dos bestias de presa metálicas, enzarzadas en una danza mortal. Desde el suelo, los campesinos que se preparaban para un día de trabajo apenas tuvieron tiempo de alzar la vista con horror. Sobre ellos, un helicóptero compacto, pintado de negro mate, se movía con la agilidad letal de una cobra, escupiendo ráfagas de balas cegadoras. El sonido seco y nítido de la ametralladora calibre .50 retumbaba por todo el valle. Cada bala un desafío, una declaración de poder del inframundo. Era el Narco Cobra, el orgullo aéreo del cártel de Sinaloa. Enfrentándolo había una bestia más grande, un Black Hawk de la Fuerza Aérea Mexicana, de fuselaje adusto y amenazador. No esquivaba débilmente, sino que se movía con determinación, como un halcón acechando a su presa. Las balas del Cobra surcaban el aire a su alrededor, algunas rozando el fuselaje por escasos centímetros, dejando estelas de luz aterradoras. Dentro de la cabina del Black Hawk, el aire era denso con la tensión. El olor a aceite de motor, sudor y adrenalina se mezclaban. Pero el hombre sentado en el puesto de mando, con el dedo apoyado en el sistema de control de armas, exhibía una calma aterradora. Sus ojos no se apartaban de la pantalla de objetivos, donde el punto rojo que representaba al Narco Cobra danzaba frenéticamente. No era un piloto, ni un artillero ordinario. Era Omar García Harfuch, el secretario de Seguridad Ciudadana de México. Y hoy, no era solo un político, era un guerrero. Objetivo fijado. Su voz resonó a través del sistema de comunicación interno, fría y decisiva. Fijado, Hierro 31. Respondió el piloto, usando el nombre en clave de Harfuch. Un momento de silencio se extendió como una eternidad. Y entonces, una estela de fuego brotó de debajo del ala del Black Hawk. Un misil Elfire, un arma nacida para destruir tanques, se lanzó a velocidad supersónica. 6 segundos. Solo 6 segundos, pero en ese lapso, toda una era de la guerra contra las drogas pareció haber cambiado. La explosión no fue solo un sonido. Fue un evento sísmico. Una bola de fuego naranja brillante engulló al Narco Cobra, iluminando un rincón del cielo. El metal se derritió, retorciéndose en el aire. Los escombros en llamas cayeron como una lluvia de meteoros mortal. 17 almas, 17 de los pistoleros más brutales y mejor entrenados del cártel de Sinaloa, fueron borrados de este mundo en un instante. Bajo el suelo, una columna de humo negro se elevaba, un gigantesco signo de exclamación contra el cielo azul, señalando un mensaje inequívoco. El juego había cambiado. El cielo ya no era el límite, sino un nuevo campo de batalla. Y allí, el gobierno acababa de declarar su hegemonía. Esto no fue solo un tiroteo. Fue una escalada táctica simbólica. Durante años, los cárteles habían dominado el terreno con vehículos blindados artesanales y emboscadas. Al llevar la lucha al aire y ganar de manera decisiva, las autoridades mexicanas, bajo el mando directo de Harfuch, enviaron el mensaje de que estaban dispuestas a enfrentar a los cárteles con la misma alta tecnología y audacia de la que los criminales una vez se jactaron. El hecho de que un secretario participara directamente en un combate aéreo era algo sin precedentes, transformándolo de un funcionario a un ícono, una leyenda viva en esta guerra. Para entender por qué Omar García Harfuch estaba en ese Black Hawk, debemos retroceder en el tiempo a otra mañana fatídica. En junio de 2020, en la glamorosa avenida Paseo de la Reforma de la Ciudad de México. En ese entonces, Harfuch,
En su calidad de jefe de la policía de la capital, se desplazaba en su camioneta blindada. De repente, un camión de 3 toneladas bloqueó el camino, y desde su caja, decenas de sicarios del Cártel de Jalisco Nueva Generación, CJNG, con rifles Barrett calibre .50 y granadas desataron una verdadera lluvia de acero. Más de 400 balas impactaron en el vehículo de Arfuch. No fue un ataque, fue un intento de aniquilación total. Arfuch recibió 3 disparos, pero sobrevivió. Su chaleco antibalas le salvó la vida, pero fue esa experiencia cercana a la muerte la que lo redefinió. Ya no era un burócrata de escritorio, un formulador de políticas. Se había convertido en un soldado en una guerra no declarada. El intento de asesinato no lo asustó, lo enfureció y lo hizo más decidido. Personas cercanas a Arfuch relatan que, después del ataque, hubo un cambio notable en él. Su mirada se volvió más afilada. Dormía menos, trabajaba más y se obsesionó con estudiar las tácticas, el armamento y la estructura de mando de los cárteles. Comprendió que para vencer a un monstruo, debes entender cómo piensa, cómo caza y, lo más importante, estar dispuesto a ser más despiadado que él. El nombre en clave Hierro 31 no es una coincidencia. Refleja a un hombre duro, inquebrantable, forjado en el fuego de la violencia. No cree en soluciones a medias ni en negociaciones de paz. Para Arfuch, el único lenguaje que los cárteles entienden es la fuerza abrumadora. El fallido atentado de 2020 es la clave para descifrar las acciones de Arfuch en la Operación Águila Real. Personalizó esta guerra para él. Cuando apretó el gatillo para derribar al narco Cobra, no fue solo un acto táctico, fue un acto de venganza personal. No solo estaba eliminando a un enemigo del Estado, sino también a los fantasmas que lo habían atormentado desde esa mañana sangrienta. Esto crea un nuevo tipo de liderazgo en México, un secretario guerrero, dispuesto a poner su vida en primer lugar, y eso inspira, o infunde miedo, a todo el sistema bajo su mando. La Operación Águila Real no fue una reacción improvisada, fue el resultado de semanas de intensa actividad de inteligencia, una partida de ajedrez silenciosa jugada en el inframundo de los informantes y los agentes dobles. Todo comenzó con un rumor, un fragmento de información recopilado por el Centro Nacional de Inteligencia, CNI. Una fuente de alto nivel, profundamente infiltrada en las filas de los Chapitos, la facción liderada por los hijos de Joaquín El Chapo Guzmán, informó de un plan audaz. Según documentos clasificados a los que tuvimos acceso exclusivo, el cártel se preparaba para un golpe de acero para reafirmar su dominio después de meses de presión por parte de las fuerzas gubernamentales. El objetivo no era solo un asesinato ordinario. Querían atentar contra un alto comandante militar del estado de Sinaloa que había dirigido varias operaciones exitosas en su contra. Pero fue el método de ejecución lo que hizo que los analistas de inteligencia se estremecieran. El cártel había gastado millones de dólares para comprar un helicóptero Bell 407 en el mercado negro y contrató a ingenieros aeronáuticos sucios para convertirlo en una máquina de guerra. Se reforzó el blindaje de Kevlar alrededor de la cabina y el compartimento de pasajeros. La aviónica fue mejorada para vuelos nocturnos y de baja altitud. Y lo más importante, una ametralladora Browning M2 calibre .50, un arma capaz de perforar vehículos blindados ligeros, fue montada en un lado del fuselaje, convirtiéndolo en una verdadera fortaleza voladora. La unidad encargada de llevar a cabo este ataque era el Grupo Elite Dorado, un grupo de los sicarios más brutales, reclutados entre militares mexicanos, colombianos e incluso mercenarios internacionales. Al frente de ellos había 2 figuras notorias. Uno era el comandante conocido como el Fénix. Era un lugarteniente cercano a los Chapitos, famoso por su meticulosa planificación y su crueldad ilimitada. El apodo de Fénix provenía de haber sobrevivido a una redada de la Marina de la que parecía imposible escapar, y resurgir en el hampa aún más peligroso. El otro era un misterio, conocido como el Ruso. Según el perfil de la Interpol, era un exmiembro de las Fuerzas Especiales Chechenas, un experto en armas pesadas y tácticas de guerrilla, que vendió sus habilidades a la organización que más pagara. La presencia de un mercenario de tal calibre en las filas del cártel indicaba la seriedad y ambición de sus planes. Cuando esta información llegó al escritorio de Arfuch, supo que no era momento de actuar de la manera convencional. Una persecución por tierra sería un suicidio.
Cualquier equipo de fuerzas especiales que se acercara a su rancho secreto sería detectado y aniquilado desde el aire. La única respuesta para combatir a una bestia de presa aérea era otra bestia de presa, más grande y más fuerte. El uso de helicópteros artillados por parte de los cárteles no es nuevo, pero el nivel de sofisticación del narco Cobra y su tripulación de sicarios representaba una evolución preocupante. Ya no eran bandas criminales callejeras, estaban operando como ejércitos privados bien equipados. Esto obligó al gobierno a cambiar su mentalidad, pasando de la aplicación de la ley a operaciones de carácter militar. La decisión de Harfuch de usar un Black Hawk y un misil Elfire fue un reconocimiento de esa cruda realidad. Esta se había convertido en una verdadera guerra asimétrica. 3 de la mañana. Una base aérea secreta en las afueras de Culiacán. El aire en la sala de reuniones era tan denso que se podía cortar con un cuchillo. La tenue luz de un proyector iluminaba los rostros tensos de un grupo de hombres cuidadosamente seleccionados, pilotos Top Gun de la Fuerza Aérea, los francotiradores más certeros de la Marina y agentes de las Fuerzas de Operaciones Especiales de la Guardia Nacional. Frente a ellos estaba Omar García Harfuch, vestido con un traje de vuelo táctico negro, sin ninguna insignia que indicara que era un secretario. Parecía un general a punto de entrar en la batalla más decisiva de su vida. «Señores», comenzó Harfuch, con voz grave y sin un atisbo de duda. «La inteligencia ha sido confirmada. En las próximas horas, un Bell 407 enemigo, nombre en clave Cobra, despegará de una ubicación en Mocorito. A bordo hay 17 objetivos de alto valor, incluidos Fénix y Russo. Su misión es asesinar al general Montoya en su residencia en Culiacán». Hizo una pausa, dejando que la información calara en la mente de todos. «No los interceptaremos en tierra. No esperaremos a que actúen. Los eliminaremos desde donde menos lo esperan, el cielo». Un enorme mapa satelital apareció en la pantalla, con 2 trayectorias de vuelo proyectadas, una del narco Cobra y otra del equipo de asalto. Harfuch señaló un punto de intersección en el aire. «Esta es la zona de eliminación. El escuadrón Águila, incluido el Black Hawk líder en el que estaré a bordo, llevará a cabo la misión de aproximación y neutralización. El escuadrón Halcón, compuesto por 2 MD-530F, proporcionará apoyo aéreo y evitará cualquier posibilidad de retirada. El equipo terrestre, Jaguar, estará listo para asegurar la escena y recolectar evidencia inmediatamente después de que el objetivo sea abatido». Miró directamente a los ojos de cada uno. «No hay margen para el error. Están fuertemente armados y no dudarán en abrir fuego. Pero tenemos el elemento sorpresa, tecnología superior y una voluntad de hierro. Recuerden, esto no es solo una misión, es una declaración. Hoy, le mostraremos a los narcotraficantes que el cielo de México pertenece al Estado mexicano. ¿Entendido?». Un entendido, unísono resonó, firme y lleno de determinación. No había nada más que decir. Todos se dispersaron en silencio, revisando sus armas, su equipo y preparándose mentalmente para lo que estaba por venir. Un agente presente en esa reunión, que pidió permanecer en el anonimato, relató más tarde: «Cuando miré a Harfuch, no vi a un político. Vi a un hombre que había mirado a la muerte a los ojos y no había parpadeado. Había fuego en su mirada. Sabíamos que no iba a dar órdenes desde una oficina segura. Iba a estar allí, con nosotros, en la primera línea». 6:45 de la mañana. Espacio aéreo de Mocorito. El Black Hawk volaba a una altitud extremadamente baja, el vientre de la aeronave casi rozando las copas de los árboles. Era una táctica de vuelo peligrosa que requería una habilidad extraordinaria del piloto, con el objetivo de evitar ser detectado por los radares del cártel. Adentro, Harfuch y su equipo estaban en silencio, cada uno sumido en sus propios pensamientos, pero todos concentrados en la misión. «Tenemos señal». La voz del operador de radar rompió el silencio. «Objetivo, Cobra, ha despegado. Se mueve en dirección sureste, tal como se predijo. Todas las unidades a sus posiciones», ordenó Harfuch. «Escuadrón Halcón, mantengan la distancia. Águila 1 minuto se aproximará desde el este, con el sol. Quiero que la luz lo ciegue». El Black Hawk ganó altura lentamente, como un tiburón emergiendo de las profundidades. Y entonces, lo vieron. Un punto negro contra el cielo anaranjado del amanecer.
El narco Cobra. La persecución comenzó. El Cobra, más pequeño y ágil, detectó inmediatamente la amenaza. Su piloto, claramente un experto, realizó un viraje brusco, intentando atraer al Black Hawk a un combate aéreo cercano, donde su calibre .50 podría ser más efectivo. ¡Fuego! ¡Fuego! El grito del Fénix resonó desde la cabina del Cobra. Un torrente de balas trazadoras dibujó líneas mortales hacia el Black Hawk. El piloto de la Fuerza Aérea Mexicana, con nervios de acero, inclinó bruscamente el helicóptero, haciendo que las balas pasaran zumbando a escasos centímetros. «¡Devuelvan el fuego!», ordenó Harfuch. La minigun M134 montada en el costado del Black Hawk comenzó a girar, y en un segundo, desató una tormenta de balas de 7.62 milímetros a una velocidad de 4.000 disparos por minuto. Su sonido era como el de una tela rasgándose, un sonido que podía sembrar el terror en el corazón del enemigo más valiente. Las balas del Black Hawk no buscaban destruir, sino suprimir, forzar al Cobra a cambiar su trayectoria, a llevarlo exactamente a la posición que Harfuch deseaba. El tiroteo duró casi 2 minutos, los dos helicópteros dando vueltas, esquivándose y disparándose mutuamente en una exhibición de habilidad de pilotaje y valentía demencial. Desde la cabina, Harfuch no solo daba órdenes, seguía cada movimiento del enemigo a través del sistema de mira electro-óptica. Veía claramente la boca del cañón del calibre .50 apuntando hacia él. Sentía las vibraciones cuando el Black Hawk era alcanzado por algunas balas, pero no vaciló. Estaba esperando el momento perfecto. «Está intentando bajar para esconderse en el cañón», informó el piloto. «Es nuestra oportunidad». «De acuerdo», respondió Harfuch, su voz todavía fría como el hielo. «Ponme en rango de tiro. Ahora». El Black Hawk realizó un audaz picado, posicionándose justo por encima y ligeramente a la derecha del Cobra. Por un breve instante, el helicóptero del cártel quedó completamente expuesto. Fue entonces cuando Harfuch actuó. El pitido que confirmaba el bloqueo del objetivo sonó en sus auriculares. Su dedo apretó el gatillo. El misil Elfire abandonó su soporte. El resto, como dicen, es historia. Cuando el Black Hawk aterrizó en un claro cerca de la escena, el olor acre a combustible de avión y metal quemado golpeó sus fosas nasales. Harfuch fue el primero en salir, con su rifle de asalto en mano. El equipo Jaguar estableció rápidamente un perímetro de seguridad. La escena ante ellos era espantosa. Lo que quedaba del narco Cobra estaba esparcido en un área de cientos de metros cuadrados. El motor, las hélices, trozos del fuselaje carbonizado. Todo creaba una imagen de aniquilación absoluta. Los expertos forenses comenzaron su trabajo, una tarea macabra en medio de los escombros. Encontraron partes de la ametralladora calibre .50, cientos de casquillos, granadas sin explotar y cuerpos terriblemente mutilados. Uno de los primeros hallazgos confirmó el éxito de la misión. En la muñeca de un cuerpo carbonizado, los investigadores encontraron una pulsera de oro grabada con la imagen de un fénix y el logo de los Chapitos. Era el Fénix. Poco después, otro descubrimiento aún más importante. Se encontró una parte de un cuerpo con un tatuaje distintivo en el bíceps, un oso ruso rugiendo. Al cotejarlo con los registros de la Interpol, no hubo duda. El ruso había sido eliminado. La confirmación de la muerte de los 17 miembros, especialmente de los 2 líderes de alto rango, fue un golpe devastador para la estructura de mando de la facción de los Chapitos. No solo perdieron un arma costosa, sino también a sus mentes estratégicas y a sus pistoleros más experimentados. La recolección de pruebas en la escena era tan importante como la eliminación de los objetivos. Confirmó la identidad de los muertos, proporcionó valiosa inteligencia sobre sus armas y equipo, lo más importante, envió un poderoso mensaje visual al público y a otras organizaciones criminales. Las imágenes de los restos del narco Cobra se difundirían ampliamente, convirtiéndose en un símbolo del fracaso del cártel y del poder del Estado. La noticia de la Operación Águila Real se extendió como la pólvora. En cuestión de horas, el hashtag #Hierro31 se convirtió en tendencia principal en las redes sociales de México. Videos borrosos, grabados con los teléfonos de los residentes locales, que capturaban el momento de la explosión, fueron compartidos millones de veces. El presidente de la República llamó directamente a Harfuch. El contenido de la llamada,
aunque supuestamente secreto, se filtró. Omar, tu valentía es un ejemplo para toda la nación. Hoy, le has mostrado al mundo que México no se doblega ante el crimen. En las calles de Culiacán, donde la gente está demasiado acostumbrada a la presencia de los cárteles, había una atmósfera de alivio y miedo mezclados. Alivio porque finalmente el gobierno había tomado una acción decisiva. Miedo porque sabían que una bestia herida es la bestia más peligrosa. El cártel de Sinaloa no se quedaría de brazos cruzados. La muerte del Fénix y sus 17 sicarios de élite exigiría una represalia. El nombre de Omar García Harfuch ahora estaba, sin duda, en lo más alto de su lista de objetivos a eliminar. Sinaloa no es simplemente un estado en el mapa de México. En su interior se esconde un ecosistema del crimen, un reino de sombras construido sobre cimientos de cocaína, metanfetamina y sangre. Es un lugar donde la lealtad es una mercancía que se puede comprar y vender, y la muerte es una transacción diaria. El poder aquí no se mide en votos, sino en el calibre de las armas y el nivel de brutalidad que uno está dispuesto a ejercer. El cártel de Sinaloa, incluso debilitado por la captura de Joaquín El Chapo Guzmán y las fracturas internas con la facción de Ismael El Mayo Zambada, sigue siendo una hidra de muchas cabezas. Se ha arraigado en todos los aspectos de la vida. No solo trafica drogas, cobra impuestos, resuelve disputas, impone toques de queda. En muchas zonas rurales, el gobierno legítimo existe solo de nombre. El poder real está en manos de quienes portan rifles AK-47. En este ecosistema, el grupo élite dorado no era solo un grupo de sicarios. Eran los legionarios romanos del Imperio de Sinaloa, reclutados entre los mejores exmilitares, entrenados por expertos internacionales y equipados con el armamento más moderno. Eran el símbolo del poder y la inviolabilidad del cártel. No solo mataban, sembraban un terror calculado, atacando donde más dolía psicológicamente para quebrar la voluntad de sus rivales y del gobierno. Y el narco cobra no era solo un vehículo, era un trono volador. Era la arrogante declaración de que el cártel de Sinaloa no solo dominaba la tierra, sino que también podía extender sus garras al cielo, desafiando el espacio aéreo de la nación. Poseer y operar una máquina de guerra así era el colmo de la arrogancia, una bofetada directa al gobierno mexicano. Ese es el contexto en el que entró Omar García Harfuch, o Hierro 31. No era un extraño para estos monstruos. Como jefe de seguridad en la Ciudad de México, se había enfrentado directamente a los tentáculos de los grandes cárteles como el CJNG y había desmantelado a notorias bandas locales como la Unión Tepito. Su nombre era sinónimo de acción sin concesiones, y su presencia en Sinaloa, donde la violencia se había descontrolado durante meses, era en sí misma una declaración de guerra. No vino a negociar, vino a cazar. Hay que subrayar que la victoria de Harfuch no fue solo la eliminación de 17 criminales. Fue un golpe simbólico, directo al centro del poder psicológico del cártel. Al derribar al Cobra, Harfuch destrozó la ilusión de su omnipotencia. Demostró que su trono volador era solo una máquina de metal, y que podía romperse. En una guerra donde el miedo es el arma principal, esta acción equivale a la captura de una fortaleza clave. Entre los escombros esparcidos en la ladera de la montaña, entre los cuerpos carbonizados y el metal retorcido, el equipo de investigación encontró un pequeño detalle con el potencial de causar un baño de sangre interno aún mayor que la propia Operación Águila Real. Era una radio de baja frecuencia que, de alguna manera, había sobrevivido a la explosión, su batería aún funcionando, y de su chirriante altavoz, una voz en pánico, distorsionada por la estática, repetía una y otra vez una sola frase en español: "Nos vendieron, nos traicionaron". Esa frase, grabada y analizada por expertos en inteligencia, abrió una caja de Pandora de sospechas y paranoia dentro del cártel de Sinaloa. ¿Cómo supo el Black Hawk de Harfuch la hora y la ruta de despegue exactas del narco Cobra? ¿Cómo pudieron anticipar su trayectoria de vuelo para tender una emboscada tan perfecta? La coincidencia fue descartada. Solo había una posibilidad: había un traidor. Inmediatamente surgieron hipótesis, cada una llevando a un escenario más sangriento. El topo del gobierno. Esta es la teoría más obvia. El Centro Nacional de Inteligencia, CNI, había logrado infiltrar un topo en un nivel lo suficientemente alto dentro de la facción de los Chapitos para obtener esta información crítica. Si esto es cierto,
Demuestra que la capacidad de inteligencia del gobierno ha alcanzado un nuevo nivel, y la paranoia se extenderá por todo el cártel. Todos sospecharán de todos, se llevarán a cabo purgas internas, debilitando a la organización desde adentro. La guerra por el trono. El cártel de Sinaloa no es un bloque monolítico. La fisura entre la facción de los Chapitos, los hijos del Chapo, y la de El Mayo Zambada, el último padrino de la vieja guardia, es un secreto a voces. Es posible que la facción de El Mayo haya usado al gobierno como instrumento para eliminar a una unidad de élite y a un comandante leal a sus rivales. Al filtrar la información a las autoridades, El Mayo no solo debilita a sus rebeldes sobrinos, sino que también mantiene sus propias manos limpias. En el inframundo, esta es una jugada despiadada pero increíblemente efectiva. La venganza de un rival. Otros cárteles, especialmente el CJNG, siempre buscan incursionar en el territorio de Sinaloa. Podrían haber obtenido la información y habérsela pasado al gobierno, con la esperanza de provocar una guerra total entre Sinaloa y las autoridades, para así pescar en río revuelto. Cualquiera que sea la verdad, las consecuencias de esa frase resonando desde la radio son incalculables. Ha sembrado la semilla de la desconfianza en el suelo ya violento del cártel. Ahora, los Chapitos no solo deben enfrentarse a un enemigo externo en Arfuch, sino que también deben buscar a un fantasma traidor dentro de sus propias filas. Y en el mundo de las drogas, la caza de un traidor suele ser más brutal que enfrentarse al enemigo. La guerra de inteligencia se ha convertido en el segundo frente, y quizás el más importante, en la moderna lucha contra las drogas. El caso Águila Real demuestra que una operación militar exitosa no se basa solo en la potencia de fuego, sino en inteligencia precisa y oportuna. La filtración de la información sobre la traición, ya sea accidental o intencionada, es un golpe maestro de guerra psicológica. Convierte una victoria militar en una crisis interna para el enemigo, con el potencial de causar un daño más duradero que las 17 vidas perdidas. La noticia del derribo llegó a Culiacán no a través de los canales de noticias oficiales, sino a través de videos temblorosos compartidos en WhatsApp y susurros en los mercados. La bola de fuego en el cielo se convirtió en un símbolo, pero su significado variaba dependiendo de a quién le preguntaras. En un tianguis en el centro de la ciudad, donde las tiendas suelen cerrar temprano por miedo, se encendió una tenue chispa de esperanza. María, una vendedora de verduras de más de 60 años que perdió a su nieto en un tiroteo casual, no pudo ocultar sus emociones. Cuando escuchamos la explosión, relató con voz temblorosa, pensamos que era el fin del mundo. Pero luego, vimos las imágenes. Por primera vez en años, sentimos que alguien estaba luchando por nosotros, la gente común. Ese hombre serio de la tele, el señor Arfuch, él estuvo allí. Se siente como si por fin tuviéramos un protector. Pero a unas pocas cuadras de distancia, en un bar oscuro, el ambiente era completamente diferente. Un grupo de jóvenes, que crecieron en la narcocultura, viendo a los traficantes como héroes populares, lo consideraron una humillación. El gobierno jugó sucio, dijo un joven llamado Jorge, jugueteando con su teléfono que mostraba el video del Cobra en llamas. Pero los Guzmán nunca perdonan. Esto no va a terminar así. Va a haber sangre. Esta división era evidente en las redes sociales. Las fotos de los restos del helicóptero se compartían con mensajes de apoyo a Arfuch. Almohadilla Hierro 31 no nos abandone. Sinaloa necesita más hombres como usted. Pero también había amenazas anónimas, advertencias de una venganza terrible. Los expertos en seguridad advierten que la fase más peligrosa es ahora. El cártel, como una bestia herida, se volverá más impredecible y violento. La pérdida del grupo Elite Dorado es un duro golpe a su capacidad militar, pero más importante aún, es una herida a su orgullo. Los Chapitos necesitan responder con fuerza para recuperar su prestigio, dijo un analista de seguridad. Podríamos ver bloqueos de carreteras, ataques a las fuerzas de seguridad, e incluso actos terroristas contra civiles para demostrar que todavía tienen el control. En Badiraguato, la cuna del clan Guzmán, comenzaron a circular rumores de un precio enorme por la cabeza de Arfuch. La cifra susurrada oscilaba entre 5 y 10 millones de dólares. No era una amenaza nueva para él, pero esta vez, provenía de quienes tenían tanto los medios como el motivo para hacerla realidad. Arfuch sobrevivió a la lluvia de 400 balas del CJNG en 2020. Pero,
¿Podrá sobrevivir a la furia de todo un imperio de Sinaloa herido? La reacción del público en Sinaloa es un indicador crucial de la situación social. Muestra un profundo cansancio de la violencia, pero también un miedo arraigado al poder del cártel. La operación de Harfuch logró crear un rayo de esperanza, pero para convertir esa esperanza en verdadera confianza, el gobierno necesita demostrar que puede mantener la presión y proteger a la gente de la inevitable venganza. Las próximas semanas y meses serán la verdadera prueba. ¿Fue esta una victoria aislada o el comienzo de un cambio duradero? En algún lugar de la Sierra Madre, en un rancho fuertemente custodiado que ningún mapa puede señalar, los hijos del Chapo se enfrentan a su derrota más humillante desde el Culiacanazo de 2019. Se dice que el aire en la sala de reuniones es denso con ira, paranoia y sed de venganza. Iván Archibaldo, Ovidio, Jesús Alfredo, los nombres conocidos como los Chapitos, no solo perdieron a 17 soldados leales y un juguete caro. Perdieron el respeto. Su padre, incluso desde la cárcel, sigue siendo una leyenda. Ellos, los herederos, permitieron que un funcionario del gobierno volara a su espacio aéreo y aniquilara a su tropa de élite justo delante de sus narices. Fuentes de inteligencia indican que su reunión de emergencia se centró en 3 puntos. Cazar al traidor. La máxima prioridad es encontrar al topo. Cada lugarteniente, cada comandante involucrado en el plan de ataque está bajo vigilancia. Se están llevando a cabo interrogatorios brutales. Cualquiera con la más mínima sospecha podría desaparecer sin dejar rastro. La purga interna ha comenzado. Planear la venganza. La venganza debe ser proporcional a la humillación. No solo quieren matar a Harfuch, quieren hacerlo de manera pública y brutal para enviar un mensaje. Se discuten opciones: otra emboscada a gran escala en la Ciudad de México, el uso de francotiradores de largo alcance, o incluso una acción más audaz como atacar una instalación gubernamental. Quieren convertir a Harfuch en un ejemplo de lo que le sucede a cualquiera que se atreva a desafiarlos. Reafirmar el poder. Paralelamente a la caza de Harfuch, necesitan mostrarle a la gente y a sus rivales que siguen siendo los dueños de Sinaloa. Esto podría significar una nueva ola de violencia, ejecuciones públicas de presuntos informantes, ataques a unidades militares locales y una campaña de terror para apagar cualquier chispa de esperanza que Águila Real haya encendido. El monstruo de Sinaloa ha sido herido, y ahora está mostrando sus colmillos, listo para atacar cualquier cosa que se interponga en su camino. La batalla en el cielo puede haber terminado, pero la guerra por el alma de Sinaloa apenas ha comenzado. La reacción de los Chapitos definirá el curso de la guerra en los próximos meses. Se encuentran en una posición difícil. Si no toman represalias, serán vistos como débiles. Si toman represalias demasiado fuertes, atraerán todo el poder del Estado, liderado por un Harfuch revitalizado, sobre sus cabezas. Su decisión no se basará solo en la emoción, sino en fríos cálculos estratégicos sobre la mejor manera de proteger su imperio. Horas después de la operación, Omar García Harfuch apareció en una conferencia de prensa improvisada en la base militar de Culiacán. No vestía el traje de un político. Todavía llevaba su traje de vuelo táctico, su rostro aún manchado de polvo y pólvora. Esa apariencia no fue una coincidencia, fue un mensaje cuidadosamente calculado. Frente a docenas de periodistas, rodeado por soldados de las fuerzas especiales, Harfuch no mostró ningún regocijo. Su voz era monótona, firme y fría. Esta mañana, comenzó, las fuerzas federales neutralizaron una grave amenaza para la seguridad del pueblo de Sinaloa. 17 generadores de violencia de alto nivel fueron eliminados. No cederemos ni un metro de territorio al crimen organizado. Un periodista gritó una pregunta. Secretario, ¿es cierto que usted participó directamente en el combate aéreo? Harfuch miró directamente al reportero. Estuve donde tenía que estar, con mi gente. Nuestro trabajo es proteger a México, y lo haremos por todos los medios necesarios. Otra pregunta resonó. ¿Teme la venganza del cártel? Una sonrisa casi imperceptible se dibujó en los labios de Harfuch. El miedo es un lujo que no podemos permitirnos. Nuestro compromiso es con la gente, no con los criminales. Sus palabras, firmes como el acero, enviaron una onda de choque por todo el país. En una nación demasiado acostumbrada a políticos corruptos o cobardes, la imagen de un secretario dispuesto a arriesgar su vida era algo casi impensable.
No era solo un héroe, era un símbolo de un nuevo tipo de Estado, uno que no negocia, no se doblega y está dispuesto a luchar. En Internet, comenzaron a aparecer memes que lo comparaban con superhéroes como The Punisher o Batman. Pero detrás de las bromas había una dura realidad. México necesita más que héroes solitarios. Necesita un sistema de justicia incorruptible, una fuerza policial no corrompida y una sociedad que no acepte la violencia como algo normal. Harfuch lo entendía. La Operación Águila Real no era el final. Era solo el principio. Cuando se dio la vuelta para marcharse, su mirada no se dirigió a las cámaras, sino hacia el horizonte de Sinaloa, donde las próximas batallas esperaban. La cuenta atrás para la venganza había comenzado, y él estaba en el centro de todo. El estilo de liderazgo de Harfuch es un arma de doble filo. Por un lado, inspira a sus fuerzas y al público, mostrando una determinación poco común. Por otro lado, personaliza la guerra, convirtiéndola en un enfrentamiento entre Harfuch y los cárteles. Esto es muy peligroso, ya que pone una carga enorme sobre un solo individuo y lo convierte en un objetivo insustituible. El futuro de esta estrategia depende de si Harfuch puede transformar su éxito personal en un cambio sistémico y sostenible, incluso cuando él no esté. La Operación Águila Real ha dejado una cicatriz indeleble en el paisaje de Sinaloa. En las colinas entre Culiacán y Mocorito, un cementerio de acero y pólvora es un recordatorio de que ningún imperio criminal es invencible. Pero en los callejones de Culiacán, en los remotos pueblos de la sierra, el aire sigue denso con un silencio tenso. Es la calma antes de la tormenta. Todos saben que esta historia no ha terminado. La batalla en el aire ha concluido, pero la guerra en tierra está a punto de empeorar. ¿Es esta la victoria decisiva que México tanto anhelaba? ¿O solo el preludio de una nueva y más brutal espiral de violencia? ¿Es Omar García Harfuch el Salvador? ¿O simplemente el hombre que ha despertado a un monstruo que dormía? Solo el tiempo lo dirá. Pero una cosa es segura. El cielo de Sinaloa sigue siendo vigilado. Las carreteras aún llevan las cicatrices de las guerras. Y en el centro de todo, un hombre con la mirada de un halcón sigue avanzando, sabiendo que cada nuevo amanecer podría ser su última batalla. La batalla por el alma de México apenas ha comenzado.